Alhamdulillah. Deh. Udah telat banget ini mah, kayak mau makan ini. Orang namanya dari pagi belum kena apa-apa. Mana di rumah kagak ada siapa-siapa dah. Lah. Ya. Kalau orang-orang mah pada makannya di mana? Kalau saya mah namanya masih di daerah kampung, apa adanya aja makannya. Biarin dah. Mana mah ginian doang kok. Sama jengkol doang makanya. Nah, itu makanya apa? Kalau ini nggak. Sama makan mau dulu kok. Gue senang banget. Sama yang pada kagak pada ada. Dari tadi leher udah telan-telok aja, bibir udah ancur-ancuran, saking laparnya. Mau kayak gini doang. Tapi bersyukur aja, masih nemu ada jengkol, masih ada. Gak enak aja dah emang. Karena kalau Masa air kagak bawa minum lagi dah. Kalau enggak.